Vinaka na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Qori. Ena yakavi nikua na Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki iko tiko na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tu ga vua na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy, we are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. E, qo Demisi. Ni sa bula vinaka, dina ga ni duidui tu na gauna eda dau sema mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabibi tiko mai valagi, so na vanua mataka lailai tiko na vanua, vei keda i Viti sa yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua. Lotulevu, io. Na ika-26 ni siga ni vula oqo o Okotova. Sa sivi tiko na 6, sa kidavaki kemuni tiko yani ena vanua duidui eso o ni sema tiko mai kina ena Dredre Ga Mo Cegu. Iko kidroataka ni yabaki 29 o koya na. Oh, happy birthday. Sa na taro mada ga vei na iloloma. Lululu mada. Na valevu tuakaqu, na valevu. E dua na siga ni sa tukuna, da qai bera mada ga ni lulu, sa tukuna e vei noqu iloloma, qori keimami na qai solia yani. Io. Sa. Au nanuma sara ga ni ko sa na solia na noqu na bet. Au sa vakananuma vinaka tu. Sa iloloma. Vakananuma vinaka ni nomu siga ni sucu ni ko taciqu sa solia. Mike. Mike, kerekere noqu talevoni qo. Ia, na vakananumi vinaka tiko vei iko Demesi, keirau vakananumi vinaka. O sa yabaki vica taciqu? E drau cava, drau vakavinavinaka, au mani vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu. Sa dua na ka na veivakamavoataki sa tu vei kemudou. Sega. Mavoa na yaloqu na noqu vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu. E, au vaqo, isa, na noqu siga ni sucu nikua. Mo drau qai tauca tu mai na vosa vaya, me mavoa tu kina na yaloqu. Ke mavoa na yalomu e dina. Na vosa cava? Baleta e dina ga. E ko cavuta. Na nomu gone lailai. Ia na vosa, blush, blush na gusumu. Na vosa cava gona keirau. Vaka ga na 40 kei na 50. Au a vakanuinui vinaka ni vei iko nomu sa cabeta bula mai na noa, dua tale na yabaki ni nomu siga ni sucu, au taroga tiko kina, o sa yabaki vica? Au turaga na tuakaqu. Au sa yabaki 29. Oi. A cava o rau gulegataka? A cava o rau gulegataka vei keda vaki? Au sa vakanuinui vinaka vei iko taciqu ni na levu ka vuqa na nomu veigauna vinaka. Naka. Ka me levu mada ga na gone. Isa, sa qai totoka. Mo na muria tiko na nomu laini ni yabaki. E? Ia so na gauna taci au dau raica ni o dau vosa. Au so na nomu itautau ni vosa au sa dau rogoca vaqo taciqu qo sa vaka. Baleta gona ni ra kaya tiko mai na lewe ni vanua, e leqa, bale ga vei ira na lewe ni vanua, ni ra tukuna tiko mo ira. Ni o gone tiko na kemu rairai. Sega ni vakarorogo tiko mai. Au sa raici iko tiko so na gauna taciqu, au sa veicaqeta tiko na matanimoto. Au sa qai rogoca qo vei au tiko ni au sa qai 29. Io. Au vaqo, ye. Au vata tu mai, au ni toso cake. Kaci moqe sara ga o taciqu. Vakanuinui vinaka ni siga ni sucu, au vakavinavinaka tale tu ga vei tinai Yavu, sarasara tiko mai na yakavi nikua, vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na, vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka. Naka. Tinai Yavu, marama Knight, io, na nomu totoka ni veiqaravi vei taciqu qo, sa serau o koya me vaka e dua na cina benisini. Io. Wara na vuki pamu. Pamutaki. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu sara na sa vakanuinui vinaka tiko ni siga ni sucu. E, wara ni dua na ka e tiko qo vei au meu solia vei iko. Ia na cava ga e tiko vei iko? Solia ga vei iko na imoto ko koya veicaqeta. Au sa vakanuinui vinaka tu ni sa na oti na nodatou Dredre Ga Mo Cegu, sa na qai lolomataka vei iko na camera datou taba tiko kina qo me sa na. Se bera ni dua se vasaki vakaukaua na kabani qo. Vinaka, au na vakabula tiko ena yakavi vinaka nikua ki na Fijian community mai na yanuyanu o Nauru. Wow! Ira na gone ni Lomaiviti, era lewena tiko na isoqosoqo ni Kubuna. Dou bula na mataqali. Vakanuinui vinaka tu yani ena Fijian community ena yanuyanu o Nauru. Right. Era dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakabibi tiko qo na gone vakauta tiko mai na, gone ni Mua, na Batiki. Veinanumi qo na gone ni Mua mai Batiki, mai na yatu Lomaiviti. Sa dina. Au na vakabula tale tu ga ni Renmark, South Australia qo. Wow. Ingerson Fijian Boys, o Pai Toloi, o Masiwana, o Ben, o Anare, o Joe, Masicola, o Vili Bewaku, o Tomasi, o Ratu, ka vakabibi ga vua na iliuliu ni Dinmaro, o cei? O Vilise Rokouga. O, sa bale ga vei koya. Mai Renmark, mai South Australia. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi nikua qo dua na koro mai Botonitoba. Na Sinu Botonitoba qo e Savusavu. Vakaitikotiko sara mai Lautoka. Tevita Luvuiwai. Io. Na gone ni na Sinu Botonitoba e Savusavu. Awa, iko sa tu sa tabu? Tabu na cava? Tabu na cava qori na gunu yaqona? Au vakacegui au tu vakalailai. Au a vakacegui au vakalailai na gunu yaqona. Au mani rawata toka meu cegu e rua na macawa. Oi, sega ni yaga. Au a vinakata meu a cegu me dua sara ga na vula. Mani au sega ni rawata na dua na vula, au rawata toka ga e rua na macawa. Au sa kaya kina, e so na gone tu na noda yasayasa. Na cava iko sega ni rawata kina? Baleta e so na tavaleda tu qo sa, so na tavale sa kosa la. E ka dina. Au sa tukuna vakavinaka vei tavalequ, i tavale. Au vinakata meu cegu toka mada qo me dua na vula. Io. Me qai, au qai tara sara na sing suit. O cei vakavuna nomu tabu, o iko ga se o tinai Jone? O yau ga vakataki au. O yau ga au tukuna ga vakataki au, au cegu mada. E cava me sa vakatau tu ga kina vei ira na marama, au sega ni tabu sara meu sa tabu vakadua na yaqona. Au via vakacegui au ga mai na gunu yaqona. Meu cegu mada ga vakalailai me dua na vula. Ia ka ni rarawa. Dua na ka o vakila se a cava e vakataotaki iko? Sega. Se vaka o via biliga vakalailai na pauda se cava? Sega, sega. Via bula, e, se kece tu na se o via lai vakabulabulataka mai na nomu bula galili. Au. Toka dau gunu yaqona so na dau malumalumu. Oi sa. Au via vakacegui au ga, e sega tale, e sega ni fositaki au e dua se dua me tukuna vei au meu cegu. O yau ga vakataki au. Io. Ena noqu vakatulewa ga mai lo, meu sa tukuna, au cegu mada. Me dua na vula, au na qai tara sara na gunu yaqona tale. Vinaka Mike, vinaka vakalevu. Ia mani sini rawa. Au sini rawata na dua na vula, mai cegu ga e rua ga na macawa. Qo sa start tale tu. Kena ibalebale, kemuni turaga toka, kemuni turaga temaki rawarawa. Rogoca qo, rogoca qo, rogoca qori. Warai, au na vakabula tiko ga na koro ni lotu e Davuilevu, era sini dau calata na sema tu mai, Dredre Ga Mo Cegu. Davuilevu Theological College. Qori, eratou kana, eratou gunu ti bisikete sara tu ga qo na Baker's Fresh. Tawa? Eratou gunu ti bisikete sara? Na Baker's Fresh. Oh, Baker's Fresh breakfast crackers. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu. Kevaka e dua na bisikete mo na digitaka me memu ilava ni ti, nanuma tiko ya na bisikete qo na Baker's Fresh breakfast crackers. Ni sa bula vinaka tale, na sa qai sema tiko mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Baker's Fresh breakfast crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka. Draiva ni lori, o sema tiko mai na yakavi nikua, nanuma tiko. E Pacific Energy. Na nomu lori ko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka vata kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Dau totoka tu ga na nodratou veiqaravi na matalawalawa qori, Pacific Energy. Alright. Hey. Au raici rau na lala qo, na gauna rau lesu mai kina, mai keitou mai Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, rau sa dui masia mai na ketedrau. Au sa vaqo, e vavei, drau kana oti mai, e rau dua na vanua rau kana mai kina na yakavi nikua. Au vaqo, isa, me laucaqe tu ga vakatautauvata na koli. Qo rau lai kana tu, rau sega mada ga ni bau rau nanumi au mai, bau rau kauta tu mai dua na vovo ni sui. Na kemu vula tu mai qo rau. Sa ga e pinaci qo. Na nodrau ikaukau lesu ga mai na yakavi nikua ni rau lesu mai na kana. E dua na pakete pinaci. Rau mai solia tiko, tiko noqu taga. Ei, sa. Ori tara, loko tara cala. Ia turaga na marama, keirau gade tu na soqo levu ni agriculture show ena yakavi nikua. Dua na ka na kena totoka na nodra marautaka tu na ka eso era kilai tani kina o ira na wekada tu na tabana ni agriculture, tabana ni teitei, tabana ni manumanu. Keirau mani lai gade sara tu qo ena dua na valenikana ratou mai Vaturua. Qori. Ei. Sigi Vaturua na Tailevu, vaka me Tailevu tente. Io. Era veikoro kece sara voleka ena yasayasa o Tailevu. Era mai vaicili se mai vaitavi tiko na kena volitaki tiko na kedra kakana. Dou bula mai Vaturua. Ena draiva o Sowani Nailiva. Io. Qo na turaga ni Tokaimalo mai Ra. Right. Ena loma ni GQ849. Keirau tiko, keirau sa lai toro so ni rau itei ni Baigani. Oi. E soli wale. Siga tiko ni mataka, e? Mataka. Mataka, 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 daru qai lako kina. E cava na vakamacalataka o ya? O Sowani, o koya veiqaravi tu na itikotiko mai Lakena, tabana ni agriculture, draiva. Mai keirau mani mai drop taki keirau sara i na. Na lori ni matanitu? Lori ni matanitu. Ko na veiqaravi cecere ko tiko na agriculture. Drau cakacaka tiko i vale wale, se drau levu vata sara lori ni matanitu. E, o na dau tokona tiko na tei mai gani. E cava na kena levu? Io. Sega, baleta ni lori ni matanitu ya, kemudrau cakacaka vale wale. Na matanitu e vakarorogo tu qo na vanua o Viti, o Viti na kena tamata era tu qo. Keirau dina ni cakacaka tu vakawale na walesi, na matanitu sa tu yaloi keirau. Raica, raica, raica. Tou na vakavinavinaka tu kina vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Dua na ka keitou keirau qai lai vulica i ka, na nodra bula o ira na oni. Tua, ke o via kila qo e dua, qo e dua tu vata kei ira na veisiga. Sega, au na nodra bula na oni, au kila vakavinaka. Kevaka drau na veitalanoataka vei na bula ni oni, au na kila vakavinaka. O ira na nodra bula o ira na oni, e tautauvata sara ga keda ga na tamata. Era tu, era bula tu vakadua na yavusa, e tu na bati, e tu na nodra iliuliu, e tu o ira na oni ko ra dau lai cakacaka, na cava na yacana? Timok. Sega. Go getter. Qo ira na working bee. Oh, working bee, right. O ira na oni taucoko ni ra sa biuta na colony. Io. Mera sa lako, mera vuka, ni ra lesu mai, mera kauta lesu mai e dua na ka va na loma ni yavusa. Sega na lako lala. Sega, ni o lako lala, ni o lako, o lesu mai, sega ni dua na ka o kauta mai. E tu o ira na bati, ira na yadrava tu na veiyasai ni vanua ra tu kina na oni. O iko na buturaki. Ia, o sara. Kevaka iko na dau lako vaqo i veikau, iko na qai dau raica ni dua na oni e vuka duadua tu, lai lako vaqo, lai lako vaqo. Ia, o ira sara ga na cemuri mai vua na koloni levu. Sa dina. Na colony taucoko ni oni qo, e tiko kina e dua ko nodra iliuliu ko na queen bee. Ia, queen bee. Na vanua ga e toso kina o queen bee, na toso kina na oni taucoko. Kevaka iko vinakata mo remove taka dua na binibini oni sa tu ena dua na loma ni vale, na ka ga o cakava me kau tani ga o queen bee. Sa. Ni gauna e kau tani kina o queen bee, ya, e yali taucoko na oni ya. Dau tiko na gauna o queen bee sa na qai dau vuka. Vuka i maliwa lala. Io. Vuka i maliwa lala, qo na vanua e lai yaco kina na waqavuka sivi. Walai! Vakadua tiko o queen bee, o koya sa na nona lai tu mai maliwa lala. So, mo rogoca tiko ni talanoa. O drau via talanoataka. Kakua ni o dau caqeta. Drau via talanoataka vei na bula ni oni. O yau kila vinaka na bula ni oni. Ni sa dau tiko na gauna me qai dau vuka cake na queen bee. Io, au. Koya na nona tubutubu tu qo i maliwa lala qo na vanua ko lako ke yaco kina na waqavuka, e sivi. Ni rubilaka tu o queen bee. Sa lai tu sara tu mai maliwa lala mai cake. Sa na qai dau, me qai dau laurai kea. O cei vei ira na oni qo, e oni tagane. Me na qai muri koya cake. Oi! Me na qai muri koya cake, na gauna rau lai sota kina mai maliwa lala ya. Rau sa qai mate. Me vaka me rau veiyacovi. Ni gauna rau veiyacovi kina na queen bee vata kei koya na oni tagane ko vuka cake ni ya. Qai dau tasova mai na nona wai o queen bee. Na iboi ni nona wai o queen bee qo ni tasova mai, e sega tale ni dua na spray, ni body spray tu qo i vuravura e rau vakatautauvatanitaki na kena boi vinaka. Koya yaco mai kina na vosa qo dau tukuni tiko na honeymoon. Oi! Dau tukuni. Oya, gade cake na vula, cake. Io, dau mai kina na honeymoon. O rau vakamau oti qo rau na lai honeymoon i vei. Na honeymoon gona ya. E kau mai, o na nodrau laki sota ya, o koya na oni tagane vata kei koya na queen bee, na gauna rau lai veiyacovi kina e maliwa lala. E dua na wai nei koya na queen bee, ni gauna e tasova kina, e tukuni sega tale ni dua na spray boi vinaka ena ruku ni matanisiga oqo me tautauvata na kena iboi. Koya ko boi coko ka tagane. Koya qai yaco mai kina na vosa ya na honeymoon. Ia cava qai mana tiko ka tagane? Koya sa na qai lutu sobu i ra, na qai lutu sobu mate vakadua. Ni oti ga nodrau veiyacovi, nona lutu sobu ga mai ya, sega tale ni qai bula, mate vakadua. Na ka vinaka tiko na queen bee, e? Io. Ni vakasara me lai mate sara tu tagane. Io, iko via tovolea na queen bee, qai, io, o raica ni drau sa veimuri tiko i taciqu, vaqara vinaka na queen bee. Kubu loaloa. Ya na bula ni oni. O ira i out na bula ni oni, ira via vaka tu ga na bula ni dua na yavusa qo. E vakaituvatuva tu, e? Io, e vakaituvatuva. E tiko o koya na turaga, e tiko ira na bati, tiko ira na matanivanua, tiko ira na, era vakacakaca tu kece na nodra itavi o ira. Io. Me vakataki keda na tamata, tu na gonedau, tu na cava soti tale. Ia o koya na iliuliu levu, o koya sara ga na queen bee. Tua, o na kila vakacava kevaka era cudru se ra marau tu ira na oni? Ni o lako ena nodra itikotiko. Ko qori au se bera ni se taura rawa. Oi, sega ni o kila vakavinaka na oni. Io, na kila ga baleta ke ko rai yani na udu tiko mai na vanua momoto. Kevaka e sega ni cudru ko na udu i loma. Oi. Io, na kila vakacava? Au sega ni kila. Koya au via taroga kina ni o cavuta mai iko vei keirau. Ni o kila vinaka, koya na vanua noqu rere, baleta o keda, da qai kila ga na vanua tu qori tu kina na oni, sa suka sara ga ya. Qai message sara vei Pena Donuca. Ia na itukutuku ni oni na veiwekani rogoca kevaka iko galala, ena siga ni mataka, gole sobu lai siko mada. O Seru. Seru ga, o Seru ga mai vale. O tua, o tua. Io. Noqu brother ko gone vei au. Io. Koya me talanoataka na bula ni oni. O matalau ga ni o. Dua na gauna keitou caka lovo tiko mai vale. Dua na tolo ni, dua na vu ni maqo tiko e sere vanua keitou caka lovo tiko kina. Sa lauta tu na tolo ni maqo, qai sa lako tu mai tuba na drega ni maqo. Io. Au raica e dua na oni ni vuka ga mai, mai ro sara ga vua na drega ni maqo ya, sa tekivu me sa kania. Au qai via toro na isele. Meu qai via samuta na oni ya, sega ni bera sara vei au noqu brother gone. Ei! Kua, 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 kua. Kua ni vakamatea, e cava? Qori sara ga na working bee qori. Oi, era na oni sara ga dau cakacaka qori. Era na ka kece ko na tiko qori vua na drega ni maqo qori. Koya na kania kece qori me qai kauta lesu. O na vanua tu kina na nodra koloni levu. Ni sa basika yani, o ira na qai curu yani vua na dua na loma ni matarukuruku. Io. Matarukuruku, na matanikatuba. Ke sa ratou wawa tu mai kina ratou na bati. Io. Me ratou raici iko ni o kauta lesu yani e dua na ka na loma ni koloni. Ke o lesu lala yani, e o buturaki. Nomu buturaki a qai tu vakadua vaqara nomu bula. Na qai vakasamataka me kau mai na method ya. Na vakasama ya me biu na vanua ni gunu yaqona. Kevaka mo curu yani sega ni dua na sivosivo koya na buturaki. Turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu. Se me waraki sara ga me sa maca mai na yaqona, mo tavutu sara tu na yaqona, okay, buturaki ka qori sega ni sivosivo. Ena oti qo na qai dua tiko na noqu italanoa, qo e dua na italanoa me baleti e rua na veitacini. Io. Mai Tokatoka. Rau a tataunaki vei rau na kedratou ivakayakavi me rau raica tiko, oti ya rau qai plan na veitacini qo me rau kania na kedratou ivakayakavi ni bera namaka. Qai namaka na italanoa lasa ya ena dua na gauna lekaleka qo. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vata ga kina na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua na Pacific Energy. We are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Na vanua da vaka o toso tiko kina ena yakavi nikua, se rairai mataka lailai tiko na vanua. Right. Mai na yasa ni vuravura o sema voli mai kina qori ni duidui tu na gauna e sotavi keda. Vei keitou e Viti se qai oti tiko na 6 ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, rairai mataka lailai tiko na vanua ena so na yasa ni vuravura o ni veisemati tiko mai kina. Sa vakabula tu yani vei Mac Rabeta. Tale kina vei marama na ita Mere Bai Rabeta. Right. O na qarani ga. Dau tukuna ga o ko na turaga ni Raviravi qori mai Beqa. Io. O Raviravi Beqa ga. Io. E rau sota vakavinaka vata kei Naqarani Noco mai Beqa. Keitou vakabula tiko yani vei kemuni na draiva tiko qori, draiva tiko mai Australia, mai New Zealand, mai America, ena veiyasai vuravura cava, rogoca, nanuma. Mo vakatawaiwai Pacific Energy, kemudou mai Australia. Mai Lautoka na tu kina o koya. E tu tale ga kina o Lautoka, Lautoka. Au sa qai rogoca vakadua Pacific Energy, sa tu qo mai Lautoka, mai vei qo, mai Australia. E a gona na kena kui, sa kui yani vakamalua. Sa kui. Siga Vakarauwai sara ga qo daru sota mai Lautoka. Io. Au na gole tiko yani Lautoka. Right. Ena veiqaravi ni 3 cents per litre discount. O, qori. Ni Pacific Energy. Lori ni dovu, na lori kece, na idini, na ka kece o kila ni a Pacific Energy. Qo na veiqaravi tu kina na turaga na tuakaqu. Ni qai gole yani Lautoka ena Siga Vakarauwai qo, keitou na tiko mai Lautoka me via rauta beka mai na 9 ki na 12 na kaloko. Io. Ena sigalevu, ena igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. Kauta yani kina na nomu lori me laki tawa. Na via dua na lita kece o na tawana na waiwai na nomu lori, keitou na musuka tani kina e 3 na sede mai vei Pacific Energy. Ena promotion, ka na qai cava sara tiko na 3 cents per litre discount qo ni Pacific Energy ena ika30 ni siga ni vula mai qo, vula o November. Keirau kana surua kari tu na sigalevu nikua. Raica au sa qai tavoi oti ga qo, veivakamoceri au sara. Surua kari. Surua. Surua kari. Surua kari. Lei. Ika vakalolo. Dua na ka, dua na ka, ika miti. Dua na ka e dau kauta mai vakalevu tale na sinai ni kete. Ni sa da kana vaqo, dau lai sinai vakalevu tale na kete. Dau lai lala tale na uluda. Au sa qai rogoca vakadua nikua e dua na kakana na surua kari. Surua kari se surua qari? Surua qari, surua qari ni vosoti au. Sa momona, momona na qari. Toka vakaoti, tawa vinaka na lewena. Ia na nomudrau kana tu ya, drau bau nanumi au tu mai. Ka dua na ka, kena itaba, kena itaba tu qo, kua ni leqa, na qai vakaraitaki vei iko. Me cava kina na kena itaba qori, sa vakamitau kina na kete. Oi, surua qari. Ika vakalolo. Bau tu i ke o ratou mai vei Agro Marketing na Vakadua, vakadua Agro Marketing. Kece, kece. Oi, qo na agriculture show, e caka tiko i vei? E caka tiko i Vodafone Arena. Vodafone Arena. Ia, vei kemuni na wekada, o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Mataka. Mataka sa na sogo kina. Io. Qai gole tu lai vakasigalevu kina, lai raica tu e so na ka ena yaga vakalevu ka na rawa ni na vakavure vakasama vei keda e vale. Vakataka me dua tu na nomu backyard gardening. Right. E free na itini baigani, tomata kei na vukavuka tale. Laki vulica na kena susu na vuaka, na susu bulumakau. Keitou a tukuna tiko na noa, kila na qaravi oga tu na gauna oqo sa vakadomobula, e. Vei kedatou na iTaukei sa dodonu me dua na vuvale me sa tu na nona manumanu, na bulumakau, na vuaka, me tu na iteitei, gardening i muri, me rawa ni vukei keda na noda bula ena veisiga. Au talanoa mada vei keda qo me baleta dua na italanoa au a sa talanoataka oti dua na gauna makawa sara na Dredre Ga Mo Cegu. E kerei tiko mai meu talanoataka tale ena yakavi nikua. Donu, Mike. Qo na italanoa mai Tokatoka. Dua na bunigone. Koya oti ga na. Dou vosoti koya tiko mai Tokatoka. Au sa tukuna oti vei iratou mai Tokatoka. Kemudou e dau ka taleitaki mo dau rogoci tiko na kemudou italanoa vaka na retio. Me rogoca tu o Viti kei vuravura. Awa, turaga na tuakaqu, au taro mada, o Tokatoka na koro se tikina se? O Tokatoka na tikina. Oi. Wili kina na koro, ni soti na koro. Na wili kina na koro Vuci, Vanuadina, Lomainasau, Nakaile, Draubuta, ni o rogoca kece na yaca ni veikoro qo, qo era wiliki ena tikina o Tokatoka, ena loma ni yasana o Tailevu. Ka ra veiwekani voleka ena tikina o Nakelo. Ena uciwai levu na Rewa River e tawasei keitou tu. O ratou toka ga mai tai ni uciwai ya, o keitou tiko yani tai ni uciwai. Kena ibalebale o ratou tu na Nabitu, dou bula vinaka na wekaqu mai Nabitu. Dou bula vinaka tale ga mai na wekaqu mai Naiviraurau, mai Vuci. Vakanuinui vinaka tiko yani vua na gone turaga na Tui Vuci. Na yakavi vinaka nikua ka, na cava Vetaro? Sega, au via taroga. Kena ibalebale o ratou tu e yasana na veitoga na Qavoka, sa dua ya, se Ni o rewarewa ni sobu ya. O Toga na Qavoka e dua ga vakataki koya tiko ga mai se dogo. Toga na Qavoka mai Salogo. Ni o qai vana wavu levu mai Nausori, Nausori ko na Rewa Bridge. Tu vana dela na ua o qai raica sobu na vanua gutuwa sobu kina uciwai ya. Na gutuwa sobu na uciwai ya lai wasei keitou sara ga mai Nakelo vata kei ratou mai Tokotoko. O ratou tei dua ga qo, keitou tei dua ga. Oi. Vakacava na veimusuti vaka ni veiwekani toka vei kemudrau ya, e? Dou raica tiko na veitabani, na veitabani Ratu qo, na veitabani vakadomobula o keitou mai Tokotoko vata kei Nakelo. Uu, ni sa sota o Nakelo vata kei Tokotoko, e sakuri na vuravura levu qo. Ke drotaki mai dua na yalewa mai Sanadua, e Sanadua qo, e kena ibalebale e set tu. E set tu ya? Oi. Oti ya sa, au lesu tale mada na italanoa. Sa vakasaqa tiko ko na bui ni gone qo. Vakasaqa tiko ko e valenikuro. Sa oti na nodratou vakasigalevu, sa qai mai nanuma o koya e dua na tiki ni vuaka. Io. E wase mai na kedratou burua vana dua na somate. Sa qai nanuma na bui ni gone qo me sa vakabutobuto mada na tiki ni vuaka qo me kedratou ivakayakavi. Vakasaqa ratou ko na marama qo mai na sigalevu, via lai rauta na 4 na kaloko na yakavi. Sa lai maca na wai ni vuaka qo, sa malumu vinaka sara tu ga. Sa qai mai nanuma o koya, qo me sa keitou ivakayakavi, me vakamusumusu vakalalai, me qai vakabele. Right. Ia, mai loma ni vale, rau vidividi tiko kina o rau na luvena. Na valenikuro i tuba, vakasaqa tiko kina bui ni gone. Vidividi tiko o rau na luvena mai loma ni vale, sa vuki sara yani o nodrau na vei rau na gone qo. Oi, drau qai rova tiko mai na kuro vuaka sa buta tu qo, o na matadravu sa tabeka tiko kina dua na vatu. Drau qarauna tiko na kuli, dua na kuli dau tiko na nodratou koro ya, ko sa doladola kuro sara tiko ga. O, kuli viavialevu. Drau qai raica tiko mai na kuli, de na qai na kania na vuaka, au se gole mada na iteitei. Mo lai kauta mada mai vica na drau ni bele, me mai caka vata na vuaka me kedatou vakayakavi. Biuta o bui ni gone me qai na iteitei lai kauta mai na drau ni bele. Io. Rau sa plan o rau na veitacini. A vaka sara qo ko qase, oi. Daru kania na vuaka. A sara qo tu, na qai mai cudru na, tukuna ko ni kedatou vakayakavi. Ko leqa. Au na qai bulia dua na plan. Daru kania. A rau tu cake, rau biuta na bodi ni vidividi valenikuro, rau lave mai na kuro, i ra biu mai na tiki ni vuaka qo, rau sa rabalaka na kana. Rau kania na vuaka qo, oti vakadua ko na tikina levu vaqo. Rau curuma tale o rau na vo ni kena wai ko tu na loma ni kuro. Lala dina qo. Rau sa qai taura na kuro, rau sa qai laveta tale vana matadravu, rau sa qai vakalaqa toka na kuro vata kei na kena isogo me vaka ga ni dolava na koli. Rau lesu tale o rau vana bodi ni vidividi loma ni vale, rau lai vidividi toka. Vidividi toka sa lesu mai o nodrau na kau drau ni bele mai. Kau ga mai na bele biu sara. Rai ga ni vaqo bui ni gone vana matadravu. Sa raica na kuro ni sa laqa toka na kena isogo. Io. Sa nanuma sara o koya me lai irova. Irova ga ni vaqo ka. Uu! Na turaga levu na iVakabula. Sa qai dua na ka levu. Wai! A kaci na ko vei rau na, e cava? O rau na gone mai loma ni vale, e cava? Au a kaya vei kemudrau mo drau raica tiko na kuro. Raica na koli qo sa kania na vuaka tu loma ni kuro qo. Sa na qai caka vakacava na kedatou ivakayakavi? Uu, sa rau qai moro na gone qo, rau sa mai rauti valenikuro vei tinadrau. Na, dua na koli vakadomobula sara, raica ga, dolava sara na kena isogo. Au sa dau tukuna tiko na kila na koli qo, na koli vakadomobula. Me dau vakavulici. Sa vakadomobula sara ga ni sa dolava tiko vaqo na isogo ni kuro. Ia sa vaka sara qo ko qase vei rau. Na, kila na koli qori na koli vakadomobula. E sa vinaka mada ni o a totolo mai na iteitei. Io. Ia, kevaka mo a bera tale mai vakalailai na iteitei. Ke a vakatoka tini na koli qori, ke a dua vua na belu tini, bera ni qai lesu. Sa bula ni o sa totolo, sa bula ni o sa totolo mai na iteitei. Kevaka mo a bera tale mada mai vakalailai. Io. Ke a vakatoka tini na koli qori, dua vua na belu tini, bera ni qai lesu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Oh, io. Na vale na veitokoni vinaka Pacific Energy. We are who you are. Ia vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai dola walesi mai vei ira na noda ra veitokani voli mai qo na live Facebook page ni Viti FM. Io. Bau tale ga kina vei ira na marama tina, turaga tama, so sa qai lesu mai qo na teitei, so vei ira na cauravou. Right. Na gauna qo era vakaukauwa yago tiko. Donu. Sema tiko mai na Viti FM ena last bus ni Lomaivuna. Ia. Vei turaga tau e Mosi. E Mosi. Bula vinaka Mosi, sa vakacava na pocket wifi, sa qai set? Ia, sa qai set. Sa qai biu tu na idini ni basi me vakatakata. Wara me kama. Ena veitokoni ni kabani e rua totoka tale, Cecere Lagilagi Serau qai uasivi. Sa i koya qo. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Io. Tale kina vei Pacific Energy, we are who you are. Talanoataka tiko ni keirau wavoki tu mai Vodafone Arena, na vakabula tiko na Ministry of Forestry. Keitou kerea me keitou votai ni vakalesilesi ni Forestry and Fisheries. Donu. Ena booth ena Vodafone Arena Agriculture Show, Jone Tamani vakasausau. Ena Bluetooth. Wara. Jone Tamani ena, wele, Litia, bula vinaka, Ake Saravia, Meli Tamani, Ulita, Uate, o Lucy, ka vakabibi na team na Sinu Forestry, team SRD, team Central Eastern, vakabibi vei A se Alice, Vua, Ena Nausori Forestry, Malo. Alive. Io, dua na alive. Moni, e sa warai ni kila tale tiko ko na cava e vola mai. Sega, o ratou vola, ratou vakabibi vei, e qo, Alice Vua, ya beka na yacana, Alice Vua. Io, Alice Vua, dua na yaca, o Alive. Ena Nausori Forestry. Donu vinaka, dou bula vinaka Ministry of Forestry. Ceva mada vavinaka turaga na tuakaqu na matana. Io, tabu me moce vaqo, ne dumuki sara toka na lako ni matana. Au sa qai raica vaqo dua na turaga, na ka ga e vola, sa warai ni rawa tale ni wilika. E warai ni vola ya. O cei ga na nona talevoni? E text-taki mai o dua na marama. Marama ni Kadavu, kaya koya, o yau tale ga au rawa ni tinai Debora, au vaqo, ei. Kevaka me boko na cina Vodafone Arena qo. Io. Ra yavavala ga na bulumakau ni daru sa na dolo wavoki ena loma. Me da, me da kau. Mo vaqarai koya. Ena vaka ni vinaka vei kemuni kece sara sema tu mai na veiyasai vuravura. Io. Mai Amerika, mai Australia, Scotland, Niue, Tonga, ena veivanua kece sara. Nuitaki ni spread-taki tiko yani vei kemuni na laughter and smile and every day. Vakanuinui vinaka tu na veivanua duidui eso ni sema voli tiko mai kina, mai Igiladi, mai Amerika, mai Australia, mai na veiobalabalava vulavula, mai Niusiladi, ni sa bula vinaka. Dou bula vinaka mai Gisborne, Lipe Wainibuli. Io. Kei ratou kece sara na nomu squad dou sema tiko qori mai Gisborne, mai Niusiladi. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi vinaka nikua. So na dua na kabani qo ra tara vale tiko, e? Io. Construction workers. Ia, so na gone ni Viti vata kei so na gone ni, dua na gone ni Idia, ratou cakacaka vata tiko, na yaca ni gone ni Idia qo Rakesh. Rakesh, io. Io. Sa gauna ni vakasigalevu. Kila ga ratou na, era dui kau kedra ivakasigalevu tu ga ni sa mai soqoni vata, sa qai ra dau mai kana vata. Ratou soqoni sara tiko vica na gone ni Viti, ratou kana tiko. Io, Rakesh. Koya e duri tu ga dua na sinivale, taba talevoni tiko, sa ratou ia sara na gone ni Viti. Ei, Rakesh! Come and eat. Sega ni bera sara mai o Rakesh. Oh, set, set, set. Vinaka, vinaka. Come re. Plenty food here. Come and eat. Sa qai vinakata me tukuna na gone ni Idia qo. Sa sinai na kete qo, au sa kana oti tale ga mai vale. Sa sinai na kete qo, au sa kana oti tale ga mai vale. Rakesh, come here, re. We all work together. We got plenty food here. Jaldi re. Totolo, kana totolo. Oh, set, set. My house full. Tukuna o koya ni house full, e? Oh, my house full. Sa sinai na kete qo. Oh, my house full. Are, come and eat plenty food here, are. Are, I already told you, I eat my house finish. Koya via tukuna vei iratou na gone ni Idia, au sa kana oti mai vale. Tukuna o koya, au sa, oh, set, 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 vinaka. Sa sinai sara na kete qo. My house full. Sa vinaka, vinaka, sa sinai sara na kete qo. Au sa kana oti mai vale. Set, set, my house full. Are, wait, wait. Are, I already eat my house finish. E cava na kadivuka? Turaga kei na marama, sa na cava tale ga kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tiko ena veitavi duidui eso. Right. Na veivanua ni gunu yaqona, na ba ni gunu yaqona, taki sara vakasisinai. Io. Kila na gauna vinaka gunu yaqona, dau vinaka, tavi vinaka, 10, 11 me sa mata. Au na bogi, au grog tu mai Tropic Tower. Oh, ko na hotel ga e ra qo, e ra qo. Sa ka ga ni hotel. Sega, sega. Dua na gunu yaqona, dua na gunu yaqona, vola sara mo vosa ca. Dua na gunu yaqona, e via macawa toka vei au, e boys kece. Ai, e cava me macawa kece, ni boys kece? Sa cava qori, sa gunu yaqona tu ga ni taba talevoni. Sa warai mada ga na veitalanoa. Au sa tukuna vei iratou, ei, sa boring mai na mata gunu yaqona qo, sa da kitaka tu ga na Facebook. Me o vaga, loko siqele tu cibi tu matadratou vakamokaka. Au na gunu yaqona me da qai taba talevoni tiko, sa dua na mata gunu yaqona, sa dau sese vakasama. Ka dina sara. E rua ga na ka au dau taleitaka meu qai va dua na mata gunu yaqona. Me on tiko na sigidrigi, io, se me dua me talanoa lasa tiko me da veidredrevaki. Ni sa sega ga na veidredrevaki, sa da dui tuvara na noda talevoni. Sa boring sara na gunu yaqona. Sa sega tale ni pauta. Sa sega mada ga na pauta, e tagane kece na mata gunu yaqona. Sega, o kaya ni rua na ka iko taleitaka, e? Sigidrigi, talanoa lasa, vakacava na pauta? Ia, ke qai tiko tale ga na pauta, sa qai uasivi sara. Ia, veka me qai icing on the cake, e? Donu vinaka sara ga. Au sini macala, au sini macala. Au dau taroga toka, tekivu mai Dredre Ga Mo Cegu me yacova mai qo. Se cava sara mada na vuna na qase qo e taleitaka voli kina na pauta. Au sa vakamacalataka oti vei iko. Sega, vaka meu se taroga tu ga e yaloqu, se cava mada. Au vaqo, au meu kakua sara ni muria na gaunisala qo. O na sega ni via muria na gaunisala ni gunu pauta, taciqu, baleta ni o iko duatani tale tiko na kawa lai nanuma. Io. Vua na pauta. Na lakolako ni pauta qo, na cava ga na ka nanumi tiko qo. Kila na, tabu qori, ka sa vawati. Kila na yaqona e rua ga na kena igunugunu. Gunu ca ga, gunu ca sara. Donu vinaka. E dau wanavu na tuva na gunu yaqona vata kei ira na tau, ira na gone yalewa na pauta. E dau katuvu tu na veiwali. E wanavu kina na gunu yaqona. E lai gunu vinaka kina o koya na gunu ca ni yaqona. Au dau mataqali gunu yaqona vaqo, rau vinakata tu ga me waqa tu ga na kadra, lakoni o na livaliva. Gauna lako mai kina cagi boko. E au ni sa tu na pauta, veitalia ke sosoko vakacava na yaqona, au vosota tu, rau ni mataka i kea. Ia na cava vosota tiko gona? Ia ni oti ga na gunu yaqona, au na qai ga neitou. Mo cava tale mo cakava? Sega ni vakataki iko. Sega ni vakataki iko taciqu. Na gone qo e dua na ka e tiko lomana. Sega ni vakataki iko taciqu, ni o gunu yaqona tiko, rau tiko na potu, o via meketa tiko na nodratou meke mai daku mai Tailevu. Io. Ko na qaqa ni meke ya. E dua na ka e sa tiko e lomana. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Naka. Qai namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Nomuni itokani Mike Radua. Rocks the Buta, ouch mama. E qo Demis. Ni sa moce, da qai sota tale ena yakavi ni mataka. Kalougata.